dear students. Today we will take a new lesson in math. It's about numbers and it's about signed numbers. So by the end of this video you will be able to define signed decimal integers numbers and know how we compare signed numbers. So let's see. First, what are signed numbers? Signed numbers are numbers, they can be integers and they can be decimal numbers with a sign, whether it is positive or negative. يعني signed number هو عبارة عن رقم شو ما كان مع إشارة لإله، يعني ممكن تكون هيدي الإشارة positive plus or negative minus. For example, plus 4, minus 3.2, minus 5، كل هيدول they are signed numbers. يعني كل الأرقام بال math فينا نعتبرها signed numbers لأنه ما في عندي رقم بلا sign. حتى اللي ما بيكون حده sign هذا معناته انه هو عنده positive. So كل الأرقام يا هي positive يا هي negative. طيب، decimal numbers. What are decimal numbers? Decimal numbers are numbers with a point. يعني كل أرقام اللي بتحتوي اللي فيه بقلبها point، decimal point، هيدي أنا بسميها decimal numbers. For example, 3.2, 5.54, 9.85، all of these are called decimal numbers. Also كمان فيهم يكونوا يا plus يا minus، ما بتفرق عندي إشارتهم، بس بتفرق عندي إذا هن في بقلبهم decimal point or not. Now, what are integers? Integers, they are numbers, not decimals, with different signs. يعني ال integers مستحيل وممنوع يكون في بقلبهم a point، ممنوع يكون في بقلبهم decimal point. فيهم يكونوا positive، فيهم يكونوا negative، بس ممنوع يكونوا decimal point. They are natural numbers like what? Plus 8, minus 5, plus 20, plus 100, plus 205, whatever، على شرط انه ما يكون في بقلبهم decimal point، لانه مجرد ما الرقم صار في بقلبه decimal point صار اسمه decimal number. Opposite of a signed numbers. عادة في أسئلة بتجينا مثلا for example, write the opposite number of for example plus 5. شو يعني؟ Opposite of a signed numbers هن same number، بيكون نفس الرقم but with different signs. So for example, opposite of plus 3 is what? Minus 3. Opposite of plus 5، بخلي الرقم مثل ما هو بس بغير له إشارته، يعني بعكس الإشارة. Opposite sign number يعني عكس الإشارة، يعني إذا كانت plus بحطها minus، وإذا كانت minus بحطها plus، على شرط إنه أنا أخلي نفس الرقم، يعني أنا الرقم ما بدق فيه بس بغير شو ال sign اللي له. Opposite of plus 5, it is minus 5. So till now we took what are signed numbers, decimal numbers, integers and opposite of a signed numbers. So let's see if we understand these terms or not. Here we will put an X where it is correct in the table. So in the table we have positive signed number, negative signed number, integer numbers and decimal numbers. Let's take the first number, plus 105. Plus يعني هو positive signed number، أكيد منه negative لأنه عنده إشارة plus. It is an integer or decimal؟ بما أنه هو it doesn't have decimal point فأكيد it is an integer number. Minus 65. So أنا مجرد ما قلت minus, so أكيد هو negative منه positive, so I put x under the negative signed number، وبحط كمان x under the integer, not the decimal, because it doesn't contain any decimal point. يعني ما في بقلبه نقطة، ما في بقلبه 65 نقطة، فأكيد integer number منه decimal number. Minus 5.95, it is a negative and it is أكيد decimal number and not an integer because it contains a decimal point. Minus 85, it contains a negative sign, so it has negative, so it must be negative sign numbers and not positive. It is an integer, not a decimal، لأنه بالنظر أنا بقدر أطلع على هيدا الرقم ما في point. Okay, so أكيد هو integer منه decimal، ومستحيل يكون integer decimal at the same time، ومستحيل يكون positive و negative at the same time. Plus 785, it is a positive number because it has positive, the sign positive, the sign plus, and it is an integer number because it doesn't contain any decimal point. Now, opposite of plus 38, it is a negative sign number. ليه؟ مع انه هون ما هون قايل لي plus 38، بس هو ما بده 38، بده عكس ال 38. عكس ال 38. شو هو ال opposite of plus 38؟ It is minus 38. So أكيد وين بحط أنا لل x؟ Under the negative sign number، لأنه ما بده plus 38، هو بده ال opposite لها، وال opposite بخلي الرقم مثل ما هو بس بعكس له إشارته، و it is أكيد integer number and it is not decimal number. Now 0. 0, it is the only number that can be positive and negative at the same time. يعني ال zero هو الوحيد اللي أنا فيه اعتبره positive وفيه اعتبره as a negative number. هو can be the يعني the two at the same time, and of course it is what? An integer number. So by here عرفنا نحن شو معنى positive sign number، negative sign number، شو يعني integer، شو يعني decimal، حتى مرق معنا شو يعني opposite. لازم ننتبه هون، يمكن نوقع بالغلط انه انا هون عندي plus 38 فاكيد هو positive. لا، ما انا بدي انتبه انه في opposite قبلها، opposite، so لازم اقلب ال sign، يعني لازم نحط محل ال plus minus. وال zero اللي تعلمنا انه شو لازم يكون positive and negative at the same time. So after we define the terms signed number, decimal numbers, integer numbers, the opposite of signed numbers, now let's take a look of how we compare the signed number. كيف أنا بقارن ال signed number by greater than, less than or equal. أول شيء in positive number، نحن بنعرف ال positive number إنه كل ما كبر العدد بال positive number كل ما هو كان الأكبر، يعني as the number become bigger as it is the greatest. So كل ما أنا طلعت طلوع، كل ما أنا كبر العدد، ما أكيد هو رح يكون الأكبر، وهذا شيء طبيعي. يعني إذا أنا عم قارن بس for example plus 52 and plus 46، اثنيناتهم عندهم نفس ال sign، فأكيد الأكبر يعني اللي حيكون الأعلى هو حيكون الأكبر. So plus 52 حيكون أكبر greater than 46. Plus 102 مثلا نعملها comparing مع plus 3255، مين الأكتر؟ أكيد 3255. So أكيد it is the greatest لأنه هو the biggest، يعني هو الأعلى، so أكيد هو الأكبر. طيب if we were comparing positive number مع negative number، يعني أنا ما okay اتفقنا إذا positive numbers عم قارنهم مع بعض باخد أنا على طول الأعلى. طيب إذا أنا عم بيجي قارن positive مع negative، على طول على طول and دايما ال positive is the greatest، is greater than negative number، على طول هو أعلى من ال negative. ف for example plus 101 and minus 121، مع إنه ال 121 إذا بالمنطق هو أكتر وأعلى bigger than what؟ 101، بس عندي هون plus وهون minus، فأكيد ال positive حيكون أكبر. Minus 98 و plus 98، ها طب أنا عندي نفس العدد يعني لازم يكونوا equal، بس لا، هذا الشيء it's wrong، لأنه أنا في عندي واحد minus وواحد positive، so أكيد ال positive أعلى. So دايما ال positive is bigger than the minus. And number 3، negative numbers. إذا أنا كنت عم قارن، if I am comparing two negative number، يعني أنا عم قارن مثلا for example minus 102 and minus 98، على طول ال negative number الرقم الأعلى هو الأصغر، بعكس ال positive number، يعني كل ما كبر العدد ال negative كل ما معناتها هو الأصغر. يعني minus 102 is smaller than minus 98، أصغر من 98. Minus 0.3 أكبر من minus 0.45. ليه؟ لأنه أنا عم بعلى، لما أنا عم بعلى يعني أنا بال negative، يعني أنا صرت عم يكون هو الأصغر، بالعكس بال negative بتكون. So please pay attention، أنا في عندي ثلاث احتمالات، بدي أشوف أنا مين عم قارن أول شي لحتى أعرف على أي قاعدة بدي أمشي. إذا positive number اثنيناتهم it is easy، الأكبر هو يعني الأعلى هو الأكبر. إذا أنا بال positive number عم قارنها مع ال negative، so أكيد دغري بحط ال positive أكبر وبدون مقارنة، يعني بدون ما حتى انتبه للأرقام شو هي، positive و negative دغري positive أعلى. ال negative number لازم انتبه واقلب القاعدة، يعني لازم أقول أنا عندي أعلى رقم، كل ما الرقم عم يكبر يعني هو كل ما الرقم is the smallest مقارنة مع ال negative number. Let's do a small application to see if we understand or not. Compare. أول شي عنا ال 45 مع ال 48، اثنيناتهم ما عندهم sign، يعني اثنيناتهم positive، وأكيد الأكبر هو اللي حيكون the greatest. So 48 هو bigger than 45, so أكيد ال 48 is the greatest. Minus 32 مع minus 36 اثنيناتهم negative. أول شي بدي أحط بعقلي إنه بدي أقول ال sign، بدي انتبه لل sign شو هو. يعني أول شي اثنيناتهم positive، okay عرفت أي قاعدة بطبق. هلا اثنيناتهم negative، so دغري بحط ببالي إنه الأكبر حيكون الأصغر. طيب minus 32 مع minus 36، أكيد 36 أكبر من 32، بس لأنهم عندهم minus فقلبت الحكاية، بحط minus 32 أكبر. Minus 1.8 مع minus 2 اثنيناتهم negative، so بقول مين أكبر 1.8 ولا 2؟ إنه أكيد 2 أكبر من 1.8. So لأنه اثنيناتهم عندهم minus، so شو 2 أكبر من 1.8، اثنيناتهم عندهم minus بقلب الحكاية، يعني بصير بقول 1.8 أكبر من 2، بتصير بالعكس، بال minus هو العكس دايما. عنا 0 مع 2.5. هلا 0 أنا اعتبرته positive number، في يكون positive في يكون negative، so أنا هون اخده إنه هو positive، حيكون أكبر من minus 2.5. We have also 0.75 with 0.5، فبدي اثنيناتهم positive number، فبدي قارن، ببلش زي عندي هون 0 هون 0، 7 7 5، هونيك ما عندي شيء يعني كأنه 0، مين أكبر 5 ولا 0؟ خلص حصلت على 5 أكبر من 0، بتطلع 0.75 أكبر من 0.5 0.7. هون ما في داعي اني اقلب، ليه؟ لانه اثنيناتهم positive. امتى بقلب؟ يعني بقول هيدا اكبر من هيدا، لا لازم احط العكس بال negative. 2 and minus 2 25، so واحد positive واحد negative، اكيد على طول بحط ال positive اكبر من ال negative، حتى لو كنت عم قارن 2 مع 25. شوفوا قد ايه الفرق في بيناتهم، بس خلص ال positive على طول bigger than the negative number.